Աւելի քան տարի մը առաջ Տարբերակ զրոյց մը ունեցաւ Հնարդիի աղջիկներուն հետ։ Գոնէ ես այդպէս կ'ըսեմ, Հնարդիի աղջիկները։ Երբ պիտի ծանօթացնեմ Լիլիթն ու Թամարը, կ'ըսեմ Հնարդիի աղջիկները։ Անմիջապէս կը գիտնան, թէ որու մասին կը խօսինք։ Լիլիթն ու Թամարը ներկայացուցիչներն են խումբ մը երիտասարդուհիներու, որոնք պատասխանատուութիւնն ու յանձնառութիւնը ստանձնած են իրենց միջոցներով վերակենդանացնելու արեւմտահայերէնը, սկսելով Լիբանանէն։ Իրենց նախաձեռնութիւնը կոչած են յիշեցնելու համար Հնարդի, հին եւ արդի, կամրջումը հինին եւ արդիին, վերամիացումը մեր մշակութային աւանդներուն եւ արդի պայմաններուն մէջ ինքնութեան գիտակցութեան, հայկական ինքնութեան մասին անշուշտ խօսքը։ Հնարդի արդէն կայացած հարթակ է այսօր, նաեւ նախաձեռնութիւններու շարք մը սկսած է, որոնք արդէն խօսիլ կու տան իրենց մասին։ Երբ կայ կամքը, կ'ըսեն, կարելի է լեռներ շարժել։ Այսօր պիտի զրուցենք Լիլիթին եւ Թամարին հետ, աւելի իրենք պիտի խօսին, ես պիտի փորձեմ քիչ խօսիլ, իրենց գործունէութեան մասին, իրենց նորութիւններուն եւ արեւմտահայերէնի ու հայկական աւանդութիւններու շուրջ իրենց ստեղծած մթնոլորտին մասին, մանաւանդ որ այդ մթնոլորտը իսկապէս որ դրական մթնոլորտ մըն է եւ սկսած է իր շուրջ որոշ նաեւ ուրիշ մարդիկ հաւաքել։ Բարի եկած էք, ասի ձեր տունն է, Տարբերակը ձեր տունն է, այսինքն, եւ հոս ասու ստուդիոն ալ, Սեդօ Պաղտասարեան ստուդիոն ալ։ Մէկ տարիէն աւելի եղաւ, մենք հանդիպեցանք, դեռ Հնարդիի ծննդոցն էր այն ատեն ձեւով մը, բայց հիմա արդէն բաւական կայացած է Հնարդին։ Ձեռնարկներ, նախաձեռնութիւններ, նորութիւններ, անոնց մասին պիտի խօսինք։ Եթէ ետ նայինք աս անցնող տարուան, մինչեւ հիմա ի՞նչ իրականացած է, ի՞նչ բան փոխուեցաւ, այսինքն, ձեր աշխատանքներուն մէջ։ Նախ եւ առաջ շնորհակալ ենք այս երկրորդ հրաւէրին համար։ Ինչպէս որ ըսիք, վերջին անգամ, մեր վերջին հանդիպումին ընդհանուր առմամբ կեդրոնացանք Հնարդիին վրայ, բայց մասնաւորապէս մեր վերյիշել, վերամիացնել, վերակենդանացնել արշաւը, որուն գլխաւոր նպատակն է արեւմտահայերէն լեզուի պահպանում եւ վերակենդանացումը։ Ուրեմն, այդ ատեն պարզապէս յայտարարած էինք արշաւը, անցեալ տարի ապրիլին մեկնարկը կատարեցինք եւ այդ ատենուընէ ի վեր մենք այդ կէտին վրայ կեդրոնանանք, մեր բոլոր ծրագիրները մաս կը կազմեն այդ արշաւէն եւ այդ նպատակը կը ծառայեն։ Զանազան ծրագիրներու վրայ աշխատեցանք, կրնանք ըսել, որ տարբերութիւնը արտադրութեան մակարդակն էր։ Ըսեմ, որ մեր խումբին մէջ նաեւ միացան երկու նոր համագործակցող անդամներ, Ժոզեթ Մանսուրը եւ Սերենա Աունը։ Սերենան մեր տարազներուն ձեւաւորման կ'օգնէ։ Հիմա քիչ մը յետոյ խօսինք, որ ինչու տարազները։ Այո, եւ Ժոզեթը animation, այսինքն շարժանկար կամ գծագրութիւն, եթէ պէտք Հարթակին վրայ։ Այո, ինքն է, որ անոնց վրայ կ'աշխատի։ Ուրեմն, ատոր համար կրցանք շատ մը տարբեր ուղղութիւններու վրայ Յիշեցնենք, որ ձեր զարմիկներն ալ կան։ Այո, անշուշտ։ Իրենք ամէն ինչ որ լսողական է ստանձնած են, մենք ալ, ես եւ Թամարը, տեսողականը, graphic designer-ներ ըլլալով։ Ուրեմն, Հնարդիին աշխատանքը գրեթէ, ինչպէս որ ըսիք, հինը նորի միացնելն է, ատոր համար գրեթէ աս առցանց բովանդակութեան վրայ կեդրոնացած ենք։ Նաեւ գետնի վրայ կ'աշխատինք, ձեռնարկներ կազմակերպենք։ Առցանց որ ըսիր, հիմա Facebook-ի վրայ ունիք, ուրիշ ինչ ունիք, Instagram, ինչ պլատֆորմի վրայ ունիք։ Facebook, Instagram, TikTok, նոյնիսկ կայքէջ ունեցանք անցեալ տարի։ Այո։ Այո, եւ YouTube ալ կայ։ Ատոր համար ատեններ, ըսենք թէ, տեսերիզներ կը պատրաստենք, ատեններ պարզ փոստեր կ'ըլլայ եւ այլ նաեւ աշխատանքներ։ Հիմա ձեր աշխատանքին վրայ կասկած չկայ։ Աւելի խօսինք հակազդեցութեան մասին։ Ինչ մինչեւ հիմա ստացաք, բաւական մթնոլորտ ստեղծուած է, բայց օրինակ ի՞նչ կ'ըսեն ժողովուրդը, ի՞նչ կ'ըսէ, երբ լսէ, ըլլայ երիտասարդներու մակարդակին վրայ, ըլլայ տարեցներու, ինչ արձագանգներ, այսինքն, հանդիպումներ ալ կ'ունենաք, ինչ արձագանգներ, ինչ հանդիպումներ, ինչ տեսակի հանդիպումներ կ'ունենաք։ Այո, արձագանգի կողմէն շատ դրական արձագանգներ ստացանք տարեցներու կողմէն, բայց անկեղծ ըլլալու համար, երիտասարդներուն կողմէն տակաւին անտարբերութիւն մը կայ արեւմտահայերէն լեզուի հանդէպ։ Այս տարի պիտի փորձենք կեդրոնանալ այս նիւթին վրայ եւ աւելի, ինչպէս որ Լիլիթը ըսաւ, առցանց բովանդակութիւն պատրաստենք, որպէսզի այս երիտասարդներուն հասնենք։ Լաւ, երիտասարդներուն հետ կը խօսիք, կը նստիք, կը խօսիք, որ ինչ է, ինչ կ'ուզէք, ինչու կ'ուզէք արեւմտահայերէնը վերակենդանացնել կամ ինչու կ'ուզէք, որ արեւմտահայերէն խօսին, մտածեն, արտայայտուին, կարեւորութիւնը եւ ինչ կ'ըսեն իրենք երիտասարդները։ Անշուշտ մենք երիտասարդներու հետ կը տեսնուինք, կը խօսինք, մեր բարեկամներէն կան, կամ նոյնիսկ տարեկիցներ, որոնց նոր կը ծանօթանանք։ Նշմարեցինք, որ միշտ հետաքրքրութիւն մը կայ, բայց պատրաստ չեն պատասխանատուութիւն ստանձնելու կամ նուիրուած ձեւով աշխատելու։ Ուրեմն կրնանք ըսել, որ մենք ըսենք, թէ ատեններ կը հաւաքուինք երիտասարդներու հետ, կը խօսինք այս նիւթերուն մասին, կը փորձենք հայերէնին վրայ կեդրոնանալ, մեր խօսած ատենը շատ չխառնենք, օտար լեզուերէ բառեր չօգտագործենք, բայց ատկէց անդին, ըսենք, իբրեւ հնարդի աշխատանք, միայն մենք ենք։ Այդ տեսակի աշխատանքը չզգացինք, որ երիտասարդներ պատրաստ են ստանձնելու։ Իսկ ժխտական վերաբերում, որ չենք հետաքրքրուած եւ այլն, կա՞յ։ Անշուշտ, կայ մաս մը։ Ինչպէ՞ս կ'արդարացնեն իրենց հետաքրքրուած չըլլալը։ Կարեւոր է, գիտէք, ախտաճանաչում ընելու համար կարեւոր է, որ գիտնանք, որ ինչու չէ հետաքրքրուած հայերէնով կամ մեր պարագային արեւմտահայերէնով երիտասարդը։ Կը սեպեն, որ հայերէնը, արեւմտահայերէնը հին լեզու մըն է, այսինքն démodé որ կը գործածեն, պէտք պիտի չունենան իրենց առօրեային մէջ արեւմտահայերէն գործածել։ Յետոյ բան մը կայ, որ ըսենք, թէ այդ անձը, որ կ'ըսէ արեւմտահայերէնը ինծի համար չէ կամ ես աւելի հանգիստ կը զգամ օտար լեզուներ Ընդհանրապես, ինչ անգլերէնի մասին խօսին։ Նայած շրջանը եւ ուսումը, կան անգլերէն, կան արաբերէն, կան ֆրանսերէն, Լիբանանի մէջ ըլլալով, մենք ըսենք, թէ այս ձեւով կը մտածենք։ Այդ արեւմտահայախօսը, որ կ'ըսէ արեւմտահայերէնը ինծի համար չէ, լաւ, ինքզինքդ հարցուր որու համար է, եթէ դուն պիտի չի խօսիս, որու ձգեցիր լեզուն։ Ասի օտար լեզու մը չէ, որ դուն այսօր կը որոշես կոր սորվիլ եւ հանգիստ կը զգաս կամ ականջիդ լաւ կը հնչէ, ատոր համար կը զատես կոր։ Ասի նախ եւ առաջ հաղորդակցութեան միջոց մըն է։ Դուն քու պատմութիւնդ, աւանդութիւնները, որ կան, ինչ լեզուով պիտի խօսիս, պիտի պատմես ասոնց մասին, պիտի փոխանցես յաջորդ սերունդին, եթէ հայերէնով պիտի չըլլայ։ Այսինքն, հարցը չէ միայն, որ լեզուն չեն ուզեր կոր օգտագործել, ամբողջ ինքնութիւն մըն է, որ կը մերժեն կոր։ Ատոր վստահ ե՞ք, Լիլիթ, որ լեզուն, ասի, գործնական նկատառումներով կը մերժեն։ Նաեւ ինքնութիւն, ասի, պէտք է գիտնանք, ինքնութիւնն ա կը մերժեն, այսինքն կ'ըսեն, որ մենք հայ չենք, մինչեւ հոն կ'երթայ ինքնութիւն մերժելը։ Հիմա կրնայ բերանացի կերպով չըսեն, որ հայ չենք, բայց իրենց ամբողջ ապրելակերպը կամ վարուելակերպը, համոզումները, որ ունին, ուրիշ մշակոյթներու աւելի մօտ են, քան հայերէնին։ Այսինքն ինքը կրնայ միտքի մէջ կ'ըսէ, որ հա, ես հայ եմ, բայց որեւէ բան մը չի կայ իր կեանքի մէջ, որ այդ կապը ձգած է հինին հետ, ըսենք, որ մշակոյթն է։ Ատոր համար։ Արդիի մէջ հայկական հարցերով հետաքրքրուած են, Հայաստանով, հայկական հարցերով։ Կրնայ մարդիկ, այո, բայց մեծամասնութիւնը նիւթը չեն բանար։ Նիւթը չեն բանար։ Այսինքն, երբ հաւաքուինք, ընդհանրապէս կը խօսինք երկրի հարցերուն մասին։ Լսած ենք, ըսենք, թէ եթէ քաղաքականութիւն ըսենք, Լիբանանի մասին։ Այո, Լիբանանի մասին նիւթ կը դառնայ, բայց Հայաստան չենք լսեր, Արեւմտահայաստան չենք լսեր։ Ընդհանրապէս միայն իրենց միջավայրին վերաբերեալ նիւթեր։ Իսկ եթէ հարցը ցեղասպանութեան վերաբերի, կը խօսի՞ն այդ մասին։ Ապրիլ ամսուն։ Ապրիլ ամսուն։ Կրնայ մինակ կամ միայն ապրիլ 24-ին։ Ապրիլ կամ միայն ապրիլ 24-ին կրնայ։ Մտահոգիչ է, լաւ, աս reaction-ները, աս հակազդեցութիւնները որոշ յուսախաբութիւն կը պատճառեն ձեզի կամ դուք գիտէք, որ դուք առաքելութիւն մը ունիք եւ պիտի շարունակէք։ Կրնայ ատեն մը քիչ մը կ'ազդէին մեր վրայ, բայց հիմա վարժուեցանք, քանի մենք հնարդին արդէն ստեղծած ենք այդ առաքելութիւնը նկատի ունենալով, որ ինչ ալ ըլլայ, մենք գոնէ քանի մը հոգիով պիտի փորձենք պահպանել եւ վերակենդանացնել մեր լեզուն եւ մշակոյթը կրցածնիս չափ։ Ուրիշները բարի եկան, եթէ կ'ուզեն որ մեզի միանան, միասին աշխատինք, աւելի լաւ անշուշտ արդիւնքի կը հասնինք։ Եթէ ոչ, գոնէ մենք գիտենք որ աս պատասխանատուութիւն ունինք եւ պիտի շարունակենք։ Եւ անշուշտ կրցածնիդ չափ կը կարծեմ կը փորձէք որ դիւրին միջոցներ ստեղծել, Այո։ Այո։ Որպէսզի հասանելի ըլլայ, օրինակ, երգեր կայ ծանօթ, հանրածանօթ, կը թարգմանէք հայերէնի եւ animation-ով կամ դուք կ'երգէք, հետաքրքրական նախաձեռնութիւն է, այսինքն դիւրին է ընկալելը, ուրեմն ձեր ճիգը պէտք է արդեօք ընէք աւելի հասնելու, հասցնելու, կապը ստեղծելու, գոնէ դժուարութիւննիդ։ Անշուշտ, եթէ 3 տարի առաջ նայենք ինչպէս կ'աշխատէինք եւ հիմա, ամբողջովին մեր մօտեցումը փոխուած է։ Եւ միշտ այդ ձեւով կ'աշխատինք։ Ուրեմն կ'աշխատինք, արդիւնքները կը վերլուծենք կամ կը քննարկենք, տուեալները կ'առնենք եւ կը նայենք ինչպէս պէտք է մեր ուղղութիւնը, ըսենք, թէ քիչ մը շտկենք, որ աւելի լաւ արդիւնքի հասնենք։ Քանի վերջի վերջոյ ասի հաւաքական աշխատանք մըն է եւ մինակնիս չենք կրնար լեզու մը վերակենդանացնել, պէտք է ձեւով մը ժողովուրդին հասնենք եւ կը զգանք, որ կամաց-կամաց միշտ յառաջդիմութիւն մը կը տեսնենք, բայց դիւրին չէ, ատի կրնանք ըսել։ Մինչ այդ պատշաճեցումներ կ'ընէք, որ սկսիք աւելի հասանելի ըլլալ ձեր ծրագրին վրայ, սկսաք դուք ժողովուրդին քով երթալ, սկսաք խօսիլ, հարթակը, Այո։ Ձեր ուղղութիւնը կամ աւելի, ըսենք, երիտասարդութեան հետ խօսիլ, 2 տարի առաջ մօտաւորապէս ուրիշ մօտեցում ունէիք, Այո։ հիմա պատշաճեցում ըրած էք, որ աւելի կարենաք հասնել երիտասարդութեան։ Անշուշտ, կրնանք օրինակ մը տալ, ըսենք թէ, ընդհանրապէս հիմա, երբ մէկը ծանուցումը պիտի դնէ, կրնայ առցանց դնել, կամ կրնայ տպել եւ պաստառի մը վրայ դրուի։ Մենք քանի գրեթէ Պուրճ Համուտի շուկային մէջ մեր գործունէութիւնները կը կատարենք, եւ գիտէք, Պուրճ Համուտի մէջ, ըսենք թէ, պաստառներ չի կայ, ատկայն առիթ մը չի կայ, որ ծանուցում տրուի, որոշեցինք մենք ծանուցումը դառնալ։ Ուրեմն Ասի հետաքրքրական է, կ'ուզեմ որ պատմէք մանրամասն։ Տարի մը եղաւ, մենք մտածեցինք, երբ ծանուցում ըսենք, ի՞նչ է նպատակը, պատգամ մը կայ ժողովուրդին առջեւ պիտի հասցնես։ Լաւ, ինչպէ՞ս կրնաս այդ պատգամը ամենահետաքրքրական ձեւով կամ Քաշողական ձեւով, գրաւիչ ձեւով հասցնել։ Ըսինք, որ մենք ամէն շաբաթ օր, 2 տարի, 3 տարի եղաւ, շուկայ կ'իջնենք եւ կը դառնանք, կ'այցելենք արհեստաւորներ եւ վաճառականները։ Երեք թաղամասերն ալ կը դառնանք՝ Արաքս, Մարաշ եւ Լայն պողոտան։ Ըսինք, ինչո՞ւ չէ մենք մեր վրայ կը դնենք այդ պատգամը, ուրեմն շապիկներ տպեցինք, «Մենք ենք մեր լեզու» պատգամով ներշնչուած «Մենք ենք մեր սարերը» կամ լեռները, քանի մեզի համար ատկան կարեւոր է լեզուն, եւ ամէն շաբաթ այդ շապիկները հագած շուկան կը դառնանք։ Եւ անշուշտ ատիկա մարդոց ուշադրութիւնը գրաւեց։ Ատեններ, ըսենք թէ, երբ սկսանք նոր խանութներ այցելել, մեզի ըսին, «Հա, ձեզի մենք տեսանք ձեզի հեռուէն», այսինքն տպաւորուեցան ձեւով մը։ Ատիկա մէկ։ Այսինքն պատգամը սկսած է հասնել։ Այո, ատի մէկ։ Երկրորդ հերթին որմազդներ տպեցինք, ասի 1 տարի մը եղաւ արդէն, կարգ մը խանութներ կայ, այդ որմազդները, որ արշաւին գծագրութիւնը կամ նկարը վրան կայ, կախած են իրենց փեղկերուն վրայ։ Եւ միշտ երբ իրենց այցելենք, կը հարցնենք, եթէ նորութիւն մը կայ, մեզի ըսին, որ շատ մը յաճախորդներ կայ կամ ծանօթներ, երբ տեսան որմազդը, հարցուցին ինչ է ասի, եւ այդ ձեւով գիտցան, որ լեզուն վտանգուած է եւ որ աս աշխատանքը կը տանինք որ։ Ուրեմն շատ մը ձեւեր կայ, որ մէկը կրնայ օգտագործել ժամանակակից կամ նորանոր ձեւերով, որ ժողովուրդին հասնի, կարեւոր չէ մեր միայն գիտցած ձեւերը գործածենք։ Իսկ տարազներու հարցը, որ ըսիր քիչ մը առաջ, ինչպէ՞ս կ'օգտագործէք տարազները։ Տարազները գրեթէ կը հագուինք, երբ տօն մը ըլլայ, ըսենք թէ Բարեկենդան կամ Վարդավառ, կը հագուինք եւ արդէն հետերնիս Քանի՞ հոգի էք, երբ կը հագուինք, կ'ըսես։ Լիլիթը, ես, Վանան, որ մեր զարմիկն է, Ժոզեթը եւ Սերենան այս տարի մեզի միացան։ Այսինքն հինգ հոգի։ Ժոզեթը եւ Սերենան ալ հայկական տարազը կը հագնին եւ հարց չունին։ Հարց չունին։ Ընդհակառակը։ Կրնաք աս երեւոյթն ալ նշել մեր հայ երիտասարդներուն։ Ըսենք թէ, դժբախտաբար եղածը, որ երբ տարազներով ըլլանք այդ, այսինքն տօնի առիթով կ'ըլլայ, ոչ թէ պարզ օր մըն է իջած ենք մենք տարազը հագած, խանութ կը մտնենք եւ մեզի հարցուցած են, որ դուք չէք ամչնար, ասանկ կը դառնաք հայկական աւանդական տարազներով, չէք ամչնար, ըսինք, ինչո՞ւ պիտի ամչնանք, ընդհակառակը, կը հպարտանանք, երբ երկու տեղացի անդամներ ունինք հետերնիս, որ հարց չունին, հագած են, կ'իջնեն եւ նոյնիսկ մի քանի բառեր ալ սորված են, կը մտնեն, «Բարեւ, շնորհակալութիւն» եւ այլն, կամ «Բարի Վարդավառ» կ'ըսեն իրենց, եւ կը զգամ, որ իրենք ալ կարեւոր գործ մը կը կատարեն կոր, պէտք չէ մենք այս խօսքը հայերէն լսենք։ Ուրեմն հոն ալ հարց մը կայ։ Այս ձեւերով մենք, այսինքն, ասի աւելի կը քաջալերէ մեզի, որ շարունակենք, քանի որոշ տեղ մը սխալ մտածողութիւն կայ համայնքին մէջ։ Եւ ատի պէտք է փոխուի։ Այդ սխալը ուսումնասիրեցի՞ք, ի՞նչ է այդ սխալը մտածողութեան մէջ։ Ըսենք թէ, օրինակ տալու համար, մենք Հնարդին հիմնելէն առաջ գիտէինք, որ արեւմտահայերէնը վտանգուած լեզու է, քանի լսած էինք, կարդացած էինք եւ այլն։ ՅՈՒՆԵՍԿՕ-ի որոշումն ալ կայ։ Այո, բայց գետնի վրայ աշխատելէ ետք շատ նշմարեցինք, որ մտահոգիչ վիճակ է։ Առաջին փաստը, որ երբ շուկայ կը դառնայինք եւ իրենց կ'ըսէինք, որ արեւմտահայերէնը վտանգուած լեզու է, շատ մարդիկ կայ մերժեցին գաղափարը, չընդունեցին, որ արեւմտահայերէնը իրաւ վտանգուած լեզու մըն է, մեզի ըսին՝ «Հոգ մի ընէք, տուն գացէք, պառկեցէք, արեւմտահայերէնը բան պիտի չըլլայ»։ Եւ ըսած ատեննին արդէն օտար բառեր կը գործածէին որ։ Ուրեմն, արդեօք այս անձերուն քով հայերէնը փոխուած է, այսինքն կրնայ իրենք այդ օտար բառերը օգտագործելով կը կարծեն, որ հայերէն կը խօսին կոր։ Ըսենք թէ ըննօ, եանէ, ապատան եւ այլն, աս բառերը ինքը կ'ըսէ կոր ատ տողը ըսած ատենը, կրնայ չի նշմարեր կոր, որ ատոնք հայերէն չեն։ Մէկ, երկրորդ շատ մտահոգիչ երեւոյթ մը կայ ինծի համար։ Կարգ մը խանութներ, որ իրենց փեղկերուն վրայ, ըսենք թէ, ծանուցում կը դնեն, որ գործաւոր կ'ուզեն կամ բանի մը պէտք ունին, կամ որ հայերէնով կը դնեն, որ մենք կ'ուրախանանք ատի տեսնենք։ Բայց քիչ մը կը մօտենաս, ուղղագրական սխալները կը տեսնես, որ չենք մատնանշեր կոր, բայց այսօր բառարան կայ, nairi.com կայ, կրնան մէկու մը հարցնել, դպրոցի մը, ըսենք թէ չեմ գիտեր, ուսուցչուհի մը հարցնել, ուղղագրական սխալներով կը դնեն, բայց օրինակ մը կ'ուզեմ տալ, մէկը դրած էր՝ «Փորձառու ծախող օրիորդի պէտք ունինք»։ Նախ առաջ, գրեթէ ընդհանրապէս աս ձեւով չեն արտայայտուեր, եթէ ճիշդ ձեւով պիտի դնենք, բայց ծախող բառը դուն, ձա եւ ախող։ Անգլերէնի, անգլերէնի թարգմանած են, այո։ Ուրեմն, եթէ յիշէք, անցեալ տարի ես ձեզի ըսի, ես, ըսենք թէ, վարժուած էի անգլերէնով մտածելու, եւ շատ մը երիտասարդներ անգլերէնով աւելի հանգիստ կրնան մտածել։ Որտեւ ուսումնին այդպես է։ Այո, բայց տեղ մը ասած ենք, որ հայերէնը երկրորդ լեզու մը դարձած է մեր մօտ, առանց որ զգանք, ուրեմն առաջ անգլերէնով կը մտածենք, անգլերէնէ դէպի հայերէն կը թարգմանենք։ Ատի ամբողջ լեզուն պիտի փոխէ։ Ուրեմն ատոր համար ալ վտանգուած է, ատի փաստ մըն է։ Հոս սկսայ մտահոգուիլ։ Այդպես կը խօսիք, որ մենք տեղ երկրի մը մէջ ենք, ուր հայկական դպրոցներ չի կան, բայց մենք դեռ 16 հայկական վարժարան ունենք։ Լաւ, այդ վարժարաններու աւարտական դասարաններու, որ տարիքով կրնան ձեզի մօտ ըլլալ, անոնց հետ ալ կը խօսիք, ի՞նչ կ'ըսեն, անոնք ի՞նչ կ'ըսեն։ Խօսած ենք հետերնին, հիմա նախ եւ առաջ մենք սկսանք քիչ մը ծերացանք, երբ իրենց ըսինք, որ Instagram-էն կրնաք մեզի գտնել, ըսին՝ մենք Instagram չունենք, TikTok ունենք, ատոր համար TikTok բացինք։ Կը փորձենք որ կրցածիս չափ իրար հասկցուիլ։ Նշմարեցինք նախ եւ առաջ ոչ թէ միայն հայերէնին հանդէպ, ընդհանուր առմամբ սորվելու սիրտ չունին։ Բոլորը չէ անշուշտ, բայց երբ դասի մասին խօսիս, այսինքն հայերէնը դաս կը տեսնեն, որ աս է ըսածս, որ երբ հայերէն, ըսենք, որ արեւմտահայերէնը վտանգուած է, կամ պարզապէս հարցնենք իրենց, որ ձեր կարծիքը ինչ է, ինչպէս կը խօսիք եւ այլն, կ'ըսեն, որ մենք չենք ուզեր հիմա դաս ընել։ Նոյնիսկ կ'ըսեն, որ կարծիք չունին։ Կարծիք չունին կամ ալ, այո, չեն ուզեր մասնակցիլ։ Քիչ մը Լաւ, կարեւոր է նաեւ գիտնալ, որ ասիկա, օրինակ, հիմա ունենք մենք ազգային անունով վարժարաններ, ունենք անձնական վարժարաններ, ասպէս ես պիտի բաժնեմ, լաւ, այդ ազգայինները, որոնք ազգային անուն կը կրեն դեռ նորէն, նման հակազդեցութիւն կ'ունենան աշակերտները, որ դասի տեղ կ'առնեն հայերէնը։ Հիմա անկեղծօրէն մենք Կամ մասնաւոր փորձ չըրիք գիտնալու տարբերութիւնը։ Ճիշդ է, ատկային Տուեալներ չունենք։ Տուեալ, այսինքն չենք, դպրոցներու հետ ատկային համագործակցություններ չենք ըրած մենք, եւ գրեթէ երիտասարդ, երբ ըսենք, մեզի տարեկից անձեր կ'ըսենք, որ, այսինքն 20-էն վեր, որ հետերնին խօսած ենք կամ հաւաքուած ենք։ Հա, բայց այդ 17, 18-ն 20 պիտի ըլլայ շուտով։ Պիտի ըլլայ, քիչ մը նաեւ իրենք տարբեր հետաքրքրութիւններ ունին մեր տեսած։ Ինչ օրինակ։ Ինչ որ հիմա նորոյթ է առցանց, կրնանք ըսել։ Ինչպէս որ աս ձախողին հարցը կայ, որ անգլերէնէ հայերէն թարգմանուած է, իրենք ալ աւելի հետաքրքրութիւն ունին օտար ազգերէ նորոյթներու, կ'ըլլայ կոր, որ մեզի համար քիչ մը հեռու է, եւ մենք ատոնք կը փորձենք կոր հասկնալ, որ աւելի իրենց հասնենք, բայց ատկէց աւելի անկեղծօրէն գաղափար չունինք։ Հիմա սկսայ մտահոգուիլ, լեզուէն զատ ինքնութեան մասին ալ կասկածներ կան Լիբանանի մէջ։ Այո։ Եւ այդ ինքնութեան հարցը կը զգաք բոլոր շրջանակներու մէջ, բոլոր, այսինքն Պուրճ Համուտ, դուրս, համալսարաններ, եթէ փորձեցիք, կը զգաք, որ ինքնութեան տագնապ կայ, որ շատ հայ ըլլալով հետաքրքրուած չեն, մտահոգիչ է այս երեւոյթը, եթէ զգացիք։ Մենք կը զգանք, որ ընդհանուր մեր հիմքը սխալ է, իբրեւ, եթէ միայն Լիբանանի գաղութը առնենք։ Նախ առաջ աս գաղափարը, որ կայ, որ հայ զգալը, չենք կարծեր, որ ատկա մեզի առիթը կը տրուի, որ մենք փորձենք կամ պրպտենք կամ մեր ձեւով ինքզինքնիս հայ զգանք։ Գրեթէ մեզի կ'ըսուի, որ պէտք է մէկ, երկու, երեք ընենք։ Եւ ասիկա կը ձգէ, որ շատ մը երիտասարդներ հեռանան ինքնութենէն։ Ըսենք թէ մենք եւ գրեթէ մէկ տեսակ հայ կը տեսնենք առջեւնիս, որ պէտք է հայ մը լաւ հայերէն տիպար հայ խօսի։ Այսինքն, կաղապար մը կը ճշդենք եւ այդ կաղապարին մէջ պէտք է մտնենք։ Ճիշդ է։ Մենք ըսենք թէ դպրոցէն ետք քիչ մը երբ ելանք հայկական աս միջավայրէն, համալսարան գացինք, գործի գացինք, ծանօթացանք հայերու, որ հայկական դպրոց չեն գացած, ըսենք թէ արաբական շրջանի մէջ մեծցած են։ Առաջին բանը, որ կ'ըսեն, կը ներես, ես շատ հայերէն չեմ գիտեր խօսիլ կամ սխալ կը խօսիմ։ Միշտ աս վախը կայ կամ աս ամօթխածութիւնը, որ կը տարածուի, պէտք չէ այդ ձեւով մտածենք։ Եթէ ատիկա է մեր իրողութիւնը հիմա, պիտի չի կրնանք լեզուն շտկել։ Հա, բայց նաեւ օրինակը տուիր, որ Լիլիթ սխալ կը խօսի, բայց հոգը չէ ուրիշ առեւտրականի մը, վաճառականի մը։ Կրնայ քանի ինքը ընտանիքին մէջ արդէն որոշ պատճառներու համար այդ հետաքրքրութիւնը չէ եղած։ Կամ կրնայ շատեր կայ, որ ըսենք թէ այդ խօսակցութիւնը որ կ'ունենամ հետերնին, հոն ինծի կ'ըսեն, որ «Ա, ես լուր չունէի ասոնց մասին, հիմա հետաքրքրուեցայ»։ Լաւ, դուք ձեր փորձառութեամբ չէ՞ք կարծեր, որ երբեմն աւելի լաւ է հայերէն խօսիլ, սխալ խօսիլ, քան երբեք չխօսիլ, ի՞նչ է ձեր կարծիքը։ Այո։ Որովհետեւ սխալը կը շտկուի, բայց չխօսիլը, չեմ գիտեր։ Այո, բայց նաեւ ուրիշ մտահոգիչ երեւոյթ մը տեսանք։ Ինքը, մենք կը հաւատանք, որ, ասի մեր դադան կ'ըսէր, չգիտնալը սխալ չէ, չսորվիլը սխալ է։ Եւ մենք միշտ կը փորձենք սորվիլ, եւ ատի ըսենք, շատեր կը կարծեն, որ Հնարդին եկած է հայերէն սորվեցնելու ժողովուրդին։ Ոչ, մենք հիմա կը սորվինք կոր եւ կ'ուզենք բոլորն ալ միասին, այսինքն միասնաբար ջանք կը թափենք եւ սորվինք։ Բայց չենք կրնար նոյն ատենը սխալները քարոզել կամ սխալ տեղեկութիւններ տարածել։ Ինչու կ'ըսեմ ասի։ Ըսենք թէ հիմա առցանց շատցած են այդ անձերը կամ էջերը, ուր հայերէնով բովանդակութիւն կը ստեղծեն, արեւմտահայերէնով, ըլլայ Լիբանանի մէջ, ըլլայ դուրսը։ Եւ կարգ մը անձեր կայ, որ, ըսենք թէ հայագիտութիւն չեն ուսանած կամ ատկային տեղեկութիւն չունին, կ'ելլեն կը խօսին, կարծես իրենք շատ ինքնավստահ ձեւով ճիշդ տեղեկութիւն կը փոխանցեն։ Եւ մինչ այդ սխալ կ'ըլլայ։ Ասի ի՞նչ կը ձգէ, ի՞նչ կ'ընէ, ըսենք թէ անձ մը, որ ատկէն գաղափար չունի հայերէնէ, իրենց կը լսէ եւ սխալ ձեւով կը սորվի եւ սխալը կը շարունակուի կոր։ Ուրեմն շատ մը հարցեր ունինք, բայց պէտք է քայլ առ քայլ կարծեմ մօտենանք, որ Շատ մը հարցեր ունինք, սկսած եք այդ հարցերը արձանագրել։ Անշուշտ, մենք ամէն ինչ միշտ կ'արձանագրենք, քանի այս data-ն մեզի շատ կ'օգնէ, որ ազդեցիկ ձեւով աշխատինք, բայց քանի մեր խումբը պզտիկ է եւ ատկային միջոցներ չունինք, ամէն ինչ չենք հասցներ ընել, բայց նպատակը կայ այսինքն։ Լաւ, քիչ մը խօսինք հարթակին մասին։ Հարթակը ո՞ւր հասաւ հիմա, ինչպէ՞ս կարելի է, այսինքն, թերթատել հարթակը, ինչ բովանդակութիւն կայ, օրինակ, Facebook ինչ ունի, Instagram-ի վրայ ինչ կայ, TikTok-ի վրայ ինչ կայ, մէկ-մէկ եթէ խօսիք։ Ուրեմն, անշուշտ մենք ընկերային ցանցի գրեթէ բոլոր էջերուն վրայ կանք, ասենք Facebook, Instagram, TikTok եւ YouTube, եւ մեր կայքէջը կայ, եւ նոյնիսկ blog ալ ունինք։ Գրեթէ բովանդակութիւնը, որ կը ստեղծենք ամէն աս էջերուն վրայ կ'իջնէ։ Ուրեմն մէկը կրնայ աս էջերէն մեզի հետեւիլ։ Այս տարի տարբեր ծրագիրներու վրայ աշխատեցանք, օրինակ տալու համար։ Ամէն ծրագիրներ կայ, որ ամէն տարի կը կրկնենք, ինչպէս Վարդավառը, Բարեկենդանը, եւ տարին Իբրեւ աւանդութիւն, տարեկան սովորութիւն։ Այո, եւ գոնէ տարին մէկ անգամ ձեռնարկ մը կը կազմակերպենք։ Այս տարի ձեռնարկը Հայկազեան համալսարանէն ներս կատարեցինք, նուիրուած էր Մանուկ Մանուկեանի, պրոֆեսոր Մանուկ Մանուկեան, որ 60-ական թուականներուն խումբ մը աշակերտներով յաջողեցան հրթիռներ շինել եւ զանոնք տիեզերք արձակել։ Ուրեմն այդ ձեռնարկը ձեռնարկը կատարեցինք։ Նաեւ կարգ մը առցանց ծրագիրներ պատրաստեցինք, ըսենք թէ մայիս ամսուն կիներուն նուիրուած ծրագիր մը կայ։ Ատի առաջին անգամն էր, որ ատքան անձերու հետ ծրագիր մը կը պատրաստենք։ Ուրեմն ինքը animation մըն էր, կարճ animation մը, եւ ուզեցինք արեւմտահայերէնի աս հրատապ հարցին մասին խօսիլ, բայց կիներուն միջոցաւ։ Ուրեմն մեր պատմութենէն 12 կարեւոր դէմքեր ընտրեցինք եւ իրենց կլոր սեղանի մը շուրջ հաւաքելով այդ պատգամը փոխանցեցինք ժողովուրդին եւ ամէն մէկ կին, որ իր տողը ըսաւ, ձայնը արձանագրուած էր մեր ծանօթներուն կողմէն։ Բայց եթէ ըսենք թէ Ալենուշ Տէրեանը որ դրած էինք, որ ինքը իրանահայ է, կրցանք կապուիլ իրանահայի մը հետ եւ ինքը արձանագրեց, ղրկեց։ Մամի Հարազատութիւնը պահելու համար։ Ճիշդ։ Այո։ Մամիկը որ կար, որ «Մենք ենք մեր սարերուն», մամիկ եւ պապիկը, կամ տատիկը որ կ'ըսեն, Արցախէն բարեկամուհի մը կայ, ինքը արձանագրեց եւ այդ իր ձայնը օգտագործեցինք։ Ուրեմն փորձեցինք ասանկ քիչ մը տարբեր բան մը ստեղծել։ Նաեւ երգեր մենք կը թարգմանենք անգլերէն, ասենք թէ դէպի արեւմտահայերէն, եւ animation մըն ալ կը ստեղծենք, Սանթիանոն ըրինք այս տարի։ Լաւ, ասանկ այդ մանրամասնենք, որ եթէ հետաքրքրուողներ կան, օրինակ TikTok-ի վրայ ի՞նչ կ'ընէք։ Հիմա մենք քանի խումբը պզտիկ է, Որտեղ TikTok-ը կարծեմ վիդեոյի հարթակ է ավելի։ Ավելի վիդեո է, այո։ Մենք ամէն էջերուն վրայ նոյն բովանդակութիւնը կ'իջեցնենք։ Ուրեմն ինչ որ Instagram-ի վրայ կրնաք գտնել, նաեւ TikTok-ի վրայ կրնաք գտնել։ Պարզապէս քանի նշմարեցինք ժողովուրդէն տարբեր տարիքի խաւերը որ կան տարբեր application-ներու վրայ են, այդ պատճառին համար։ Եւ ունինք բովանդակութիւն, որ ավելի վիդեո է, տեսերիզ է, կայ post, բայց ամենաշատ տեսերիզներուն վրայ հիմա կը կեդրոնանք կոր, քանի ավելի կը հասնի կոր ասի ժողովուրդին։ Եւ Դիտելը, կարդալէն դիւրին է։ Դիւրին է, եւ մեր էջերուն վրայ ամէն ինչ կրնանք գտնել, ըլլայ գետնի վրայ որ կ'աշխատինք, նաեւ կ'արձանագրենք անոնք, աւանդական օրերը կամ առիթները, ատոնք ալ կ'իջեցնենք, ծրագիրները կան, ձեռնարկները, ընդհանուր առմամբ։ Իսկ ի՞նչ նորութիւն ունիք։ Նորութիւն, ուրեմն Նոր նախաձեռնութիւն, որ շուտով պիտի սկսիք, կարծեմ։ Այս տարի, ուրեմն, Գալուստ Կիւլպէնկեանը grant մը պատրաստած էր, «Հոսանքի մէջ» խորագրով, եւ մենք այդ grant-ը շահողներէն եղանք, եւ ծրագիրը, որ առաջարկեցինք, անունը «Պատահաբար» է։ Ուրեմն տեսերիզներու շարք մը պիտի ըլլայ, բայց տարբերութիւնը, որ քան թէ մենք մեր տունը պատրաստենք ծրագիրը, շուկայ պիտի իջնենք, դպրոցները պիտի երթանք, այսինքն համայնքին հետ պիտի շփուինք եւ հարցազրոյցի պէս պիտի ըլլայ, կարճ հարցազրոյցներ։ Այս տեսակի ֆորմատը կը գտնենք օտար երկիրներու մէջ պատրաստուած է արդէն, բայց արեւմտահայերէնով առաջին անգամը պիտի ըլլայ, որ Այսինքն մարդիկ իրենց առօրեայի մասին պիտի խօսին կամ Ավելի լեզուի վրայ։ Հետ կապ ունեցող խաղեր պիտի ըլլան։ Այսինքն պիտի փորձենք ավելի հետաքրքրական ձեւով ներկայացնել գաղափարը։ Եւ նորէն նպատակը լեզուն է։ Նպատակը լեզուն է, տարբեր segment-ներ, մասեր պիտի ստեղծուին, ուր, ըսենք թէ, կրնանք հարցում մը հարցնել լեզուին վերաբերեալ անձին, կամ իրենց բան մը տանք, ըսենք թէ, տող մը տանք, իրենք պիտի շարունակեն եւ այլն։ Գաղափարը այդ է, որ նախ եւ առաջ ժողովուրդը մասնակցի, փորձէ մտածէ կամ ստեղծէ մեր լեզուով, եւ այդ պատահածը արձանագրուի, եւ առցանց դնենք, որ ոչ թէ միայն Լիբանանի համայնքին, այլ ուրիշ գաղութներու ալ հասնի, եւ այս առեւտուրը ըլլայ, ըսենք։ Լաւ, դուն ըսիր, առեւտուրը։ Պատահեցա՞ւ, որ ուրիշ գաղութներէ կապուին նոյն մտահոգութիւններով եւ ըսեն՝ գործակցինք։ Այո, պատահած է, բայց ոչ թէ իբրեւ գործակցութիւն, աւելի ըսենք թէ պատգամ մը կը ղրկեն մեզի, ասոնք անհատներ կ'ըլլան։ Նաեւ եղած է, որ խումբեր ալ կապուած են, բայց ըսենք թէ ատեններ տարբեր առաքելութիւն կ'ունենան եւ ատոնց մասին կը խօսինք։ Մենք ատկէց կ'ուրախանանք, որ նախ եւ առաջ ատ կապը կը ստեղծուի կոր եւ կան նաեւ անձեր, որ անձնական նախաձեռնութիւններով բան մը կ'ընեն կոր ուրիշ գաղութներու մէջ։ Նաեւ իրենց մտահոգութիւններն ալ մեզի փոխանցեցին։ Մենք հակառակ որ հոս շատ հարցեր կը տեսնենք Լիբանանի մէջ, ուրիշ գաղութներու մէջ առ աւելի վատ է կամ առ աւելի դժուար է, ըսենք, աշխատիլ, քանի մենք ինչու ըսենք թէ շատ Պուրճ Համուտ կ'իջնենք, քանի բոլորը մէկ տեղ հաւաքուած են, աւելի դիւրին է բոլորին հասնելը։ Հոն եթէ ամէն մէկը մէկ քաղաքի մէջ է, ամիսը մէկ անգամ կամ երկու ամիսը մէկ անգամ իրար կը տեսնեն, աւելի դժուար պիտի ըլլայ աշխատանքը։ Ատոր համար խօսած ենք, որ ապագային եթէ կրնանք միասին, ըսենք թէ ինչու չէ բան մը կրնանք ընել։ Ուրեմն պիտի շարունակէք այսպէս field, դաշտային ձեր աշխատանքները պիտի վիդեոյի առնէք անոնք, եւ պիտի կարելի եղածին չափ պիտի փորձէք տարածել նաեւ, եւ հիմքը պիտի ըլլայ հայ լեզուն։ Լեզուն։ Քանի արեւմտահայերէնը մասնավորապես։ Քանի նաեւ սխալ համոզումը կայ, որ լեզուն գործնական չէ կամ հին է։ Ասենք թէ ձեզի կ'ուզեմ օրինակ մը տալ, որ ազդեցութիւնը ինչպէս կը տարածուի կամ ինչպէս դրական արձագանգ մը մէկը կրնայ ունենալ։ Անցեալ տարի Բարեկենդանին մենք Նազուկ անունով անուշեղէն մը բաժնեցինք, կամ որ գաթա նաեւ ճանչցուած է, եւ շատեր կայ, որոնք ծանօթ չէին, առաջին անգամն էր կը համտեսէին եւ շատ սիրեցին։ Ուրեմն առաջին հերթին կրցանք ծանօթացնել մեր հայկական խոհանոցէն ուտեստեղէն մը ժողովուրդին։ Բայց աւելի հետաքրքրական է, որ իրենցմէ քանի մը հոգիներ կայ, նոյնիսկ ապսպրեցին աս անուշեղէնը։ Այսինքն, կրնանք մենք, եթէ ստեղծագործ եւ արդիական մօտեցում ունենանք եւ տարբեր բաներ փորձենք, ոչ թէ միայն մշակոյթը վերակենդանացնենք, բայց մեր մշակոյթէն գործի առիթներ ստեղծենք։ Եւ արդի միջոցներով, արդի գաղափարներով։ Այո։ Այսինքն, ինչ որ սկիզբը կ'ըսէինք, ձեր նպատակն է կամրջել աւանդութիւնը արդիին հետ եւ դէպի ապագայ։ Հոս է որ թերեւս կը յաջողինք։ Միայն անցեալի մասին քարոզելը, ըստ երեւոյթին, չի յաջողիր որ։ Պէտք է նաեւ կապել ներկային, առօրեային։ Ատ է ձեր եզրակացութիւնը, կրնա՞նք ըսել ատ է։ Այո, անշուշտ, քանի, այսինքն, եթէ մտածենք ասոր մասին, ինչո՞ւ անձ մը պիտի մերժէ իր ինքնութիւնը եւ ուրիշ մշակոյթի պիտի երթայ, քանի այդ մշակոյթը ժամանակակից է։ Եթէ լեզուները միայն առնենք, անգլերէն, ֆրանսերէն եւ այլն, նոր բառեր կը մտցնեն իրենց բառապաշարի մէջ։ Մենք հայերէնի մէջ քիչ մը Շատոնց եղաւ, որ ժամանակ անցած է, այսինքն, թերեւս վերջին անգամ, որ նոր բառ մը մտաւ մեր բառապաշարի մէջ, 100 կամ 150 տարի առաջ էր, եթէ բառարանները պիտի ստուգենք։ Լաւ, ուրիշ հարցում մը, գրեթէ պէտք է փակենք, ուրիշ հարցում մը, ձեր տարեկիցները ընդհանրապես, օրինակ, եթէ վէպ կարդան, հայկականի մասին չէ, վէպ, ի՞նչ տեսակի վէպեր կը կարդան, ի՞նչ նիւթով։ Գրեթէ մեր տարիքին, ըսենք թէ աղջիկներու մասին խօսիմ, գրեթէ սիրային լսած եմ, շատ կը կարդան։ Տղաքն ալ ես շատ comic կը տեսնեմ, որ Հա, այո, այո։ Այսինքն, որ պատկերազարդ պատմութիւններ, եւ ընդհանրապես անգլերէնով։ Լաւ, եթէ նոյն բովանդակութեամբ հայերէնով ըլլայ, կը կարծէ՞ք, որ հետաքրքրութիւն կը ստեղծէ իրենց սիրած բովանդակութեամբ։ Մենք հարցուցած ենք իրենց այս հարցումը։ Իրենք մեզի կրնայ ըլլալ կ'ըսեն, բայց օրինակ, մենք երբ առցանց բան մը կ'իջեցնենք, ըսենք թէ post մը կ'ըլլայ, պզտիկ պարբերութիւն մը կայ վրան, մէկը չի կարդար։ Ատոր համար ալ շատ տեսերիզներ հիմա կը ստեղծենք կոր։ Չէ, օրինակ, այդ comic-ը, եթէ հայերէնով է, իր սիրած նիւթն է, իր նիւթն է, կը կարդայ լեզուին համար։ Սկամ կախեալ է անձէն, շատ անձեր կայ հայերէն տեսնեն նէ արդէն չեն կարդար։ Լաւ, նոյնիսկ այդ սիրային վէպը, որ պիտի կարդայ, հայերէնով է եւ արդի պատմութիւն է, նորէն չի կարդար, կ'ըսես։ Կրնայ, քանի անձեր կան, դժուարութիւն ունին հայերէն կարդալու կամ նոյնիսկ գրելու։ Մենք ատեններ կը փորձենք, մենք հնարդիէն ներս, եթէ ես Թամարին chat message պիտի ղրկեմ, հայատառ կը ղրկեմ իրեն։ Ատեններ, ըսենք թէ նոր մէկու մը ծանօթանանք, իրեն բարեւ պիտի ղրկեմ, հայերէնով գրեմ, եղած են, որ կ'ըսեն ինծի, հաճիս եթէ կրնաս, կամ լատինատառ խօսինք, կամ անգլերէնով խօսինք, քանի ես հանգիստ չեմ ըներ։ Կամ նոյնիսկ սկսայ voice-եր ղրկել, ինծի ըսող եղաւ, որ հայերէնդ շատ ծանր է, եթէ կրնաս քիչ մը աւելի պարզ բառեր գործածել։ Եւ նորէն հոս մէկու մը չենք այպաներ որ, բայց հարցը շատ աւելի բարդ է մեր կարծածէն։ Ատոր համար մենք միշտ կ'ուսումնասիրենք, որ ինչ կ'ըլլայ ամենաճիշդ ձեւը սկսելու։ Եթէ ըսենք թէ վէպով մը սկսենք, կրնայ շատ ծանր է իրենց համար, պէտք է post առ post Հիմա հարցումս նպատակն էր, որ եթէ հետաքրքրութիւն նիւթ մըն է, այդ նիւթը հայերէնով տանք նորէն, չենք յաջողիր առայժմ։ Մենք ինքը քանի երիտասարդներուն հետ երբ տեսնուեցանք, ուզեցինք հաւաքոյթ մը ընել, ուր ըսենք թէ եթէ մէկը գիտական նիւթերով հետաքրքրուած է, այդ նիւթերուն մասին խօսինք, բայց հայերէնով։ Բայց դեռ տեսանք, որ դժուարութիւն, այսինքն նոյնիսկ եթէ իրենց սիրած նիւթն է, դժուար կ'ըլլայ որ հայերէնով Չեն վարժուած։ Ատոր համար չենք կրնար ձեզի ոչ այո, ոչ ոչ ըսել, պիտի փորձենք։ Մենք ալ հնարդիէն ներս հիմա կը փորձենք կոր։ Բայց Խանդավառ ենք եւ յոյս ունինք, որ կրնայ տեղ մը հասնինք, կրնայ, եթէ մեր տարեկիցները չէ, նոր սերունդը, պզտիկ տարիքէ վարժուին, այդ արդիւնքին կրնանք հասնիլ։ Լաւ, հիմա հինը եւ արդին կապելու նոր անմիջական ի՞նչ ունիք ընելիք։ Նախ եւ առաջ աս պատահաբարին ծրագիրը կայ եւ նաեւ animation-ներու վրայ պիտի աշխատինք այս տարի։ Քանի մենք, ասենք թէ ես եւ Թամարը անգլերէն դպրոցէն, նախքան դպրոցէն սորվինք, հեռատեսիլէն սորվեցանք։ Բայց հայերէնով դիտելիք բան մը չունինք։ Ուրեմն ատիկա մտածենք, որ ատոր վրան ալ աշխատիլ պզտիկներուն համար։ Լաւ, փակելու համար պիտի ձեզմէ խնդրէի, որ աս ընկերային ցանցերու ձեր հարթակի հասցէները տաք։ Օրինակ, Facebook-ի վրայ ի՞նչ է։ Այո, ուրեմն, բոլոր application-ներուն վրայ Հնարդի_official է, իսկ մեր կայքէջը www.hnardi.org է։ Իսկ TikTok-ը։ TikTok-ն ալ, բոլոր, ասենք, Instagram, Facebook, YouTube եւ TikTok Հնարդի_official է։ Official։ Այո։ Ես ձեզի յաջողութիւն կը մաղթեմ։ Հիմա վստահ եմ նորէն մէկ տարի յետոյ պէտք է հանդիպինք նայելու համար, որ ուր հասաք, որտեւ ասի անընդհատ ընթացող գործ մըն է, պէտք է նայինք ուր կ'երթայ, եւ հակազդեցութիւնը իսկապէս որ շատ կարեւոր է։ Ես սրտանց յաջողութիւն կը մաղթեմ ձեզի։ Ըսի կամքը կայ, լեռներ կը շարժին, շարունակեցէք նոյն կամքով։ Շատ շնորհակալ ենք։